Awa e te fefe o au le mua ma le muli. O le ola nei lava sa au oti. O te ola e whamavau lava. O ina mai e Iova, o ave e se ina e Iova. Ia whamanu ina le suafa o Iova. Leo tia o feo iai lo tui, le tuunga maue o feo iai lo manu malo. Ai whawhetai i le tua o lera te fo ina mai le manu malo. Ia te tātou talu lo tātou li o Yesu Keriso. Awa ono o le pule tonu a le atua, i lo nā lofa tu no tele. Wa veina atua i a te ia le anganga o le tātou uso nei. Leo tātou tuina atua i lo na tino i le tunga mau. O le ele i le ele. O le lefu i le lefu. O le fuefu i le fuefu. Tātou te tali tonu ma le matua wha moe le toi tu i le ola wha bau. Ono o tātou ali o Yesu Keriso. O le na te li ua o tātou nei tino o le anga. Ina ia whaia e whātatau ilo na tino mātango fie. E tusa male mana na te mawhaia o na whātou i lalo i nai o mea uma i a te ia lava. Keriso o le tupu mamalu. O le alo e whāwawau o le tamā. Nei manu malo le ti ngā o le oti. O na whaava noa ina lea o le malo le langi mo tangata whātua tua umalawa. Amuia e uoti o i le li. O le lava o feta lai mai e le nganga. Ino walato malo lo i alato ngā luenga ti ngā. Mea leo walato i lumai o le nofo ali o le atua. Walato au na fo i a te ia ilo no malu i le au ma le pō. Ona au na fo i lato te au na i a te ia. Lato te vava i atu fo i ono fonga. E iei fo i o lato mua uru lona suafa. E o tātou te tālo. E atua sili e se o le maliu o lo walo pele o Yesu Keriso. Na whātou i lalo i nai le oti. Malona malo longa i le oli o li sanga. Na whapa ia i nai tunga mau te ngata pa ia. Malona toe tū ma malu. Wau mai ai leola. Ma leola a tali le malmalama. Mātou te ole atu i e talia mai la mātou whawhetai le lama. Ono le nā manu malo i le oti ma le tunga mau. Rea sao nia moi mātou mai lato uma o e umo moi lona suafa. E tau fia i mātou i le mawhitanga whawavau. Pātasi mai lato uma o e o losi o mia lau o fio i le langi. Ina i whātasi ai mātou maia o le toi tū ma le ola. O le o loso i fua pea. Ma o lo pule au whātasi ma lau o fio ma le anganga pa ia. O le tua tō tasi e whawavau e le eise ngā taanga. Amene. Eu tātou pese wha mawai o leo Kirisiano. Ta lopa o soe tō whaina o e ua sau nei su o e malolo. E ana wai mea mawai
silisili lava I mea umai manatu I ai leo ina ai o tau loto atoa mo tau mawhau. I le foto ma le alofa o le atua malo nalo Yesu Keriso lo tatou ali. I le malmanuia o le atua le tamā ma le alo ma le nganga pa ia. Ia te o tau pea lava Iaso uma e le au noa. Amene. Nuia lau malanga Isumu. Pua maonga la la e pe skalenga ngai le moko salaia. Mai u poi anga mai anga pai ale u lo niu mai dalo ma pua e pe skalenga ya ku pola I bao. De ngaluega pai ngaluega mai a ka pega la suga le fa ngai ga le suga le pai ika. Malo ko ka pola le kala le na paia mawalunga e oba o pai o whakasi mai ka mua maringe whakakai mo ngā luenga ma le mori mawinga ui ngonga le tigo ma liu o le uso ia Isumu I longa ngofu anga mau ka peleo sa makukala o le ake kele a kako upu le hor o le a kako koe malanga aku le hor ia o ngā whapenga leang koe waku sa maku whapekalanga ia manguia kako whainga malanga kako koe whairoa I o koe kua me kuia wa koe malo kalai alai malo o leo a velo konga koe konga lako a wan paia ia I kalua ai moi te paolo magaka mau o lua o lo konga aiga ai ave ia o lo leo whakau ai whai ma konga o lau whai ngā luanga paia ai moi te le kane tia ma tā mō o fok a malo whakai na mal au whaaloalo Ola kako papei ang pai. Kako pei ro ai ro. Ia mo mia kele kako ko ko ya ko malu no sabiri so o ko.
boys, aqui.
behalf of the Leota Saddle family, just want to acknowledge everyone who paid their tribute and respect to my late grandfather, Isumu Leota. Thank you for the love and support that's supported through messages, through me alofa, and just through word of prayer, and just reaching out to us. So I want to thank you for tuning in and being part of Isumu's final day here on this world with us. But as you can see, we live through his kids, his grandkids, and grandkids too. So Isumu's not here anymore. His alofa to the Gales Hestel, the Lakers, and also to Irish Freeman, who's this other home away from Formature Grove. So on behalf of his grandkids and his kids, just want to appreciate all the alofa, and thank you for tuning in. Aloha.